Hơ̆k mơak biă mă, tui pơpă klă anai met wa ƀing gơyut, amăng hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ gong pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, tui lăng kar hăng tơngan pơklŏng kơ tơlơi mă bruă y tế ƀơi Quảng Nam. Wĭ wang rơgao, mạng lưới ƀing mơnuih mă bruă y tế ƀơi plơi pla, ƀơi anih anŏm kơ tring, gir kơtir găn gao tơlơi tơnap tap, ngă klă bruă jao. Đa mơ̆ pơgop mŭt pơđĭ klŏng tơlơi klă kơjăp, anŏ yua ba glaĭ kơ tơlơi bruă pơblang pơthâo brơi. Lăng ba pran jua hơdip brơi kơ ană plơi amăng tring. Amăng anŭn, hmâo tơlơi bruă ngă klă, tơlơi bruă pơhlŏm kơdơ̆ng tơlơi răm kơ hơt hla. Lu thŭn rơgao, khul apăn bruă y tế amăng Quảng Nam plơi pla ƀơi Quảng Nam ană plơi mơnuih djuai sĕt, jing laih ƀing pô blung phŭn amăng tơlơi bruă pơđĭ klŏng tơlơi thâo kơčăng, kơ pran jua hơdip kơ abih bang ană plơi. Phŭn lĕ amăng tơlơi bruă pơhlŏm kơdơ̆ng tơlơi răm kơ hơt hla. Lĕ mơnuih mă bruă y tế, mă bruă ƀơi trạm y tế xã Quảng Kim, kual Bát Sát, tring Lào Cai, hăng tơlơi thâo juăt mă bruă amăng lu thŭn găt tơlơi mă bruă y tế plơi pla. Amai wang kôi mai, gir kơtir amăng tơlơi bruă yua pơtrŭt ană plơi lui hĭ hơt hla. Kơnăm mơ̆ng tŭm anih pơtô, kơnăm mơ̆ng kơnong prăk kơdơ̆ng kơ tơlơi răm kơ hơt hla gum djru brơi. Lu ƀing mơnuih mă bruă y tế amăng Quảng Nam plơi pla, hmâo laih tŭm tơlơi thâo hluh đa mơ̆ pơblang pơrơđah kơ tơlơi răm kơ hơt hla. Rĭm thŭn, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật kơ tŭm tring, pơgơ̆r lu anih pơtô đa mơ̆ pơtô brơi tŭm boh tơlơi djơ̆ nao kơ tơlơi răm kơ hơt hla, hăng tơhnal hrip djơ̆ asăp hơt hla. Luật pơhlŏm kơdơ̆ng tơlơi răm kơ hơt hla. Tŭm čăl pơjing rai hơdră pơblang pơrơđah brơi kơ tơlơi bruă pơhlŏm kơdơ̆ng tơlơi răm kơ hơt hla. Mơ̆ng anŭn, đa mơ̆ pơđĭ klŏng tơlơi thâo juăt amăng tơlơi bruă pơblang pơrơđah brơi kơ ƀing mơnuih mă bruă y tế plơi pla, amăng tơlơi mă bruă pơhlŏm kơdơ̆ng tơlơi răm kơ hơt hla. Pơgop mŭt ngă klă tơlơi bruă pơhlŏm kơdơ̆ng tơlơi răm kơ hơt hla ƀơi anih anŏm. Pơgop mŭt ngă klă tơlơi bruă pơhlŏm kơdơ̆ng kơ tơlơi răm kơ hơt hla ƀơi anih anŏm. Tơlơi bruă pơblang pơrơđah brơi lĕ sa amăng tŭm tơlơi bruă yom prŏng biă mă amăng tŭm tal apăn bruă kơnuk kơna anih anŏm. Ƀing gơmơi ră ruai, pơtô nao rai tŭm tơlơi bruă pơblang pơrơđah truh pơ ƀing ană plơi. Đa mơ̆ ană plơi dưi hluh kơ tơlơi yom prŏng hăng tơlơi răm kơ hơt hla, tĕk djơ̆ hiư̆m pă truh pơ ƀing ană plơi. Mă mơ̆ng anŭn, đa mơ̆ pơđĭ klŏng tơlơi yom bruă jao kơ ƀing mơnuih mă bruă, tơlơi bruă pơblang pơrơđah brơi ƀơi tŭm plơi pla. Ƀing gơmơi ăt pơdah bruă jao brơi kơ tŭm trạm y tế, ăt kar hăng lĕ pơdah bruă jao brơi ƀing đồng chí mă bruă y tế ƀơi plơi pla. Đa mơ̆ gum pơjing rai tơlơi pơdăp pơdă, ăt kar hăng pơblang pơrơđah brơi kơ ƀing ană plơi. Găn gao mơ̆ng tŭm tal pơčrang sai amăng plơi, ăt kar hăng tŭm hơdră amăng plơi pla. Đa mơ̆ mơ̆ng anŭn, ană plơi dưi hluh tơlơi răm kơ hơt hla, ăt kar hăng lĕ thâo krăn tơlơi tĕk djơ̆ truh pơ pran jua hơdip. Tal dua lĕ, yua kơ krăm gơnam kơ sa anŏ, hăng tal klâo lĕ pơblang pơrơđah brơi kơ ƀing hlăk ai mơmuai, hrăm hăng ƀing tha, đa mơ̆ dưi lui hơt hla. Djŭp hơt hla lĕ tơlơi juăt tơnap đa mơ̆ dưi lui, hloh dơ̆ng lĕ sa tơlơi ruă. Đa mơ̆ dưi lui hơt hla dưi jai, pô ƀing mơnuih djŭp hơt hla kiăng hmâo tơlơi pơsăn pran jua klŏng. Tơlơi gum djru kơ sa anŏ, gơyut gơyâo, ƀing mơnuih mă bruă hrăm, ƀing mơnuih mă bruă y tế. Đa mơ̆ gum brơi abih bang hluh rơđah kơ tơlơi răm kơ hơt hla, hmâo tơlơi thâo hluh kơ bruă kơnuă, pháp luật pơhlŏm kơdơ̆ng tơlơi răm kơ hơt hla. Đa mơ̆ ƀing mơnuih djŭp hơt hla ƀu djŭp dơ̆ng tah. Đa mơ̆ ƀing mơnuih djŭp laih, khŏm lui hĭ gơnam độc hại anai. Lĕ tŭm tơlơi bruă kơ ƀing mơnuih mă bruă y tế ƀơi Quảng Nam plơi pla ƀơi kual Bát Sát, tring Lào Cai. Hlăk hăng gir kơtir mă bruă yua kơ abih bang ană plơi, yua kơ tơlơi hơdip phrâo rơgơi. Hiam drơi hiam jăn, ƀu hmâo asăp hơt hla.